Доб Мадинаялде гьижра гьабун хадуб, жугьутӀаз биччан букӀана цо гьадинаб хабар гӀадамазда гьоркьоб, тӀокӀаб гьал бусурбабазе лъимал гьаризе гьечӀин, васал гьаризе гьечӀин, азул наслу къотӀараб бугин. Гьимал тӀоце гьавурав лъимер букӀана ГӀабдуллагьин абун. ГӀабдуллагь ибн Зубайр, Абу Бакр асхӀабасул яс йиго Асма илан, долъул вас вуго дов, дов гьавурав, дов Абу Бакр аварагасухъе векерарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас чамасдак чӀамизе чӀамун лъимералъул кӀалди лъезе лъикӀаб бугелъул, тӀоцебе гъосул ургьи араб жо буго аварагасул хӀацӀу, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Гъолдаса кутакалда гӀуна, авараг накълулъуре заманалда гьадав ГӀабдуллагьил 10 сон букӀун буго. Дов авараг цевеса иналде унтунги вукӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀижамаги гьабун, дов хӀижама гьавураб би нахъе тӀезе ГӀабдуллагьида ахӀун буго, 10 сон баргӀачу вукӀан дов. Магашагарго ГӀабдуллагьин вачӀайин цо, аскӀовеги ахӀун, гьаб би нахъе тӀезе айин цо, гӀадамас бихьулареб бакӀалде витӀун аварагас дов, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ВачӀун вуго дов, дове къватӀивеги ун, дос гьекъон биччан буго дов аварагасул хӀижама гьавураб би. Аварагзабаздаса батӀалъараб жо бацӀцӀадаб букӀунебги буго гӀалимзабаз хъван. Гьеб щибниги жо ракӀ къазе жо букӀунаро аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже долдаса хадуб гьимахъ щиб гьавурайилан абун буго аварагас, дос гьабураги лъан, ГӀабдуллагьица абун буго, лъидани бихьулаб ракӀалъ лъугьунилан абун. Гьереси, къобакъадаги гьереси бицинчӀоха, лъидани бихьулаб ракӀалъ лъугьунилан абун буго. «ويل لك من الناس، ويل للناس منك». Балагь бугинха дудаса гӀадамазейилан абун буго гьедигӀан. Гъолдаса хадуб, гьанже 10 сон барав чи дуниялалъул рокъоса аварагги ун, ГӀабдуллагьил лъугьана кутакав чиха. БахӀарзал рехсолел заманаялда гӀадамаз цояс рехсон гьечӀо ГӀабдуллагьил цӀар. Ав дус гьав ГӀабдуллагьил цӀар щай рехсоларел абураб, дос абун буго, жинца гӀадамал рикӀкӀунел ругин, жена рикӀкӀун гьечӀин. Гьедин жиназул гӀадин къуват бичун вукӀун досул лъугьун гьагъаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, би гьекъеялъ. Доб цо гъазаваталда Ифрикъиялда, Африкаялда, асул эменги вукӀана гъодинав кутакав чиха. Гьебмехалъ эменги васги, гӀаскарги хадуб бугев чи, эменги васги кьабун буго, гӀаскарги къотӀунха, гьав тушманасулго гӀаскар биххизеги гьабун, дов, дова ахиралда вугев дозул бетӀерги чӀван тӀадвуссун вачӀун вуго азул гӀаскаралда, хадув чӀезе кӀвечӀо гьедин чи вукӀан дов. Анкьго къоялъ тӀатӀал кӀал кколеб букӀун дос. Нилъер мазгьабалданиги кӀиго къоялъ кӀал биччачӀого, биххичӀого кӀал кквезе бегьулароха. Досул пикру вукӀан дос сахӀабияв вугелъул, гьебмехалъ дос тӀоцебесеб заманалда гӀолохъанабалъ анкьго тӀатӀал биччачӀого кӀал кколеб букӀан дос. Хадуб херлъармалъ лъабго къоялъ кколеги вукӀун вуго. Сужда-рукугӀалда арав чиха, рукугӀалда анани, вагъаруларес стол гӀан, хӀуби гӀадин вахъун чӀун тӀад хӀанчӀал чӀолев вукӀун дос, гьедигӀанги вахъун вагъаричӀого, рогьинегӀан как гьарали гӀибадат гьабулев чи вукӀан дов, гьагъаб баракат гӀалайгьиссалату вассаламасул би жиндир ургьиве арав чи вукӀиналъ. Аварагасулдаса бутӀа жинда гъорлъ бугев чиясда жужахӀалъ цӀа хъваларо. Гьебго къайдалъ авараг вокьи жинда жаниб бугев чиясда жужахӀалъ цӀа гьесие букӀунаро. Гьединав тӀокӀав, гьединав тӀадегӀанав Бичасул авараг вуго нилъее Аллагьас кьун, гьесул суннатал нахъ чӀезе, гьесул суннат кквезе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги.